Malam pagi pagi tadi. Pagi tadi makai bahi. Oh buka. Lip lip. Sambut lip, sambut lip. Okay. Um, meri uh, selamat pagi ngagai kita semua bala menyadi ti dikerindu dikasih dalam Tuhan Yesus. Uh, pagi tu sekali baru kita uh, bersyukur ngagai Tuhan atas nafas ti diberi Tuhan ngagai kita pagi tu. Uh, sebedau kita uh, ngejah kubur kita ke nepu apai kita tu, kita deka uh, bersembahyang dulu. Kita bisi utai perlu disembahyang ke kita, ianya tiga perkara ti disembahyang ke kita sebedau kita nepu ya ke lungun. Ngagai lungun lalu ke kita dekat berjalai ke kubur, ianya tiga perkara ti perlu disampi ke kita bersama. Kesatu, kita bersampi berterima kasih ngagai pengangkat Jesus hari pemati. Laban nama kebuah? Laban ti Jesus angkat hari pemati, lalu kita ti arap ke Tuhan Yesus mega dekat angkat hari pemati lebuh kita udah ninggal ba penghujung maya kita. Kedua, kita bersampi terima kasih ngagai Tuhan udah meri penghidup ngagai apai kita tu selama berapa puluh tahun ia bisi di dunia tu. Nya kita patut bersyukur ngagai Tuhan ti udah meri penghidup ngagai apai kita tu selama berapa puluh tahun. Ketiga, kita bersampi ke keluarga besar apai tu ke tinggal, lalu bersampi ke semua kita ti ditu. Awak Tuhan terus nyaga dengan mata kita, melindung ngayung mungkus kudus kita ngena kuasa darah kudus, ngambil semua kuasa kegelapan, kuasa halus, kuasa-kuasa pemetang kita tidak pedak kita nya boleh ngacau kita laban nama kita berwai ke Tuhan Yesus itu aja. Sekarang kita sama-sama bersampi. Ngau nyawa ke dengar lagi aku ngamin bersampi kita. Tuhan Allah Taala Apai kami ti besai kuasa tinggal ke surga ngau dunia. Sekali baru kami datai ngadap dengan Tuhan Jesus pagi tu nyerah ke apai kami tu Tuhan lemu anak rami rami tu Tuhan Jesus. Sebedau kami nepuk yang ngagai lungun Tuhan Jesus, kami dekat bersampi berterima kasih ngagai pengangkat nuan Jesus hari pemati. Laban nuan ti udah ngalah ke kuasa pemati, kuasa penyakit ngau kuasa dosa atas kayu regangnya Tuhan Jesus. Nya alai kami pagi tu berterima kasih mega Tuhan Jesus laban nuan ti udah ngangkat ke kami apai tu hari pemati mega Tuhan Jesus. Nya kami bersyukur mega Tuhan Jesus, kami nemu tu nakak kami diau di dunia Tuhan laban tajapan kami ninggal ke dunia nya ukai reti pengujung penghidup kami, tang nya meh pun penghidup kami dekat begulai dengan nuan di surga. Nya janji nuan Tuhan Jesus. Nya alai kami bersampi mega kepada perkara sampi ti kedua, nya bersampi terima kasih ngagai nuan Tuhan ti udah meri penghidup ngagai apai tu Tuhan ti merkat sida ya enggau mayuh bala anak ucuk menantu sida di dunia tu Tuhan Jesus. Awak sida Tuhan terus diberi nuan kekuatan, kemampuan, perlindungan enggau keselamatan di dalam penghidup sida anak-anak yang ketinggal Tuhan Jesus. Tajapan sida ya tinggal enggau ati ti tusah, nuan meri sida kekuatan, nuan meri sida penghiburan di dalam hati sida, kekuatan, perlindungan enggau keselamatan ti datai dari nuan Tuhan Jesus. Tajapan apai sida udah dikangau laban kami nemu Tuhan. Setiap kami ti mati dalam pengarap kami enda akan mati tang kami idup baru terus begulai enggau Nuan di sorga. Terima kasih Apai di sorga, kami besampi mega ke perkara sampi ti ketiga iya nya kami besampi ngagai keluarga besai tu awakka Nuan mega Tuhan terus menyertai sida iya Tuhan lebih agi pengarap iman enggau kepercayaan sida ngagai Nuan Tuhan Jesus awakka sida Tuhan enda enda makin semun tang sida iya makin ngiga Nuan di dalam pengidup sida beamat-amat Tuhan taja pen sida iya ditinggalka aki sida iya apai sida Tuhan awakka sida iya terus Ngiga nuan ba amat-amat dalam pengidup sida. Terima kasih Apai di surga sebedau kami nepu Apai kami tu Tuhan deka kami kitai sama-sama besampi Apai kami sebedau kitai nyerah ke nepu iya ngagai lungun arep kitai besampi Apai kami. Tuhan Apai kami di surga kudus meh nama nuan kenatai ke perintah nuan nyadi meh peneka nuan di dunya baka di surga. Beri kami sehari tu numbas pemakai kami. Ampun penyalah kami baka kami ngampun orang ke besalah ngelaban kami. Anang asuh kami kena penguji tang ibun kami ari semua penyai. Amen. Haleluya. Tu meh sampi kami Tuhan, kami nyerahka semua pengawa kami sehari tu, nganjung ke kubur mega Tuhan, kerita ti dikena kami, semua kami ti nurun enggau kena enggau kin mega Tuhan, Nuan nyaga ngamata ngelindung enggau Iya mungkus kudus kami ngena kuasa darah kudus Nuan Tuhan Yesus awakka pejalai kami Tuhan mujur atas penyertaan enggau pertulungan Nuan Tuhan. Kami ka Nuan Tuhan dulu ari semua pengawa kami sehari tu Tuhan, baik kerita ke ngemai iya mega Tuhan, Nuan nyaga ngemata depan belakang kiri kanan luar dalam atas baruh. Dei jaga nuan menyadi kami ke deriba mega Tuhan mungkus kudus meri iya megai jari iya lebuh iya bederiba semua kami ti ngemai kerita nuan mega nyaga ngematang lindung kami dalam jari nuan. Terima kasih Apai di surga terpuji meh nama nuan Tuhan Jesus tu meh sampi kami pagi tu Tuhan laban nuan meh Tuhan nuan meh Yesus nuan meh segala gala dalam pengidup kami nuan kami ngelempai ke pengarap enggau pengidup kami Tuhan idup mati ba jari nuan. Terima kasih Apai di surga terpuji meh nama nuan tu meh sampi kami Tuhan kami minta semua tu dalam nama Apai Anak enggau Roh Kudus. Kami udah besampi kitai sama-sama nyebut Amen. Okey, tempo. Siti kena megai kain nya putih. Kain tu kena megai sekali. Dah, kita meda dulu. Sebelum kita buka ni. Okay, ditu ditu meda dulu udah nya tutup. Ha, semua anak menyadi ya. Ya. Tutup dulu. Boleh tutup pakai kain salib. Boleh, boleh tutup sudah. Dah, dah kita meda. Oh, tutup dia, tutup dia. Kami tutup dulu. Ah. Boleh tutup. Oh. Tempat dia padam kurang. Padam. Buat terbaik itu. Datai barang deh. Be be. Dah dah dulu. Okey pada. Nenek ba nenek. Nya. Baik dulu tapi ne. Saya baik dulu. Pecah. Pecah. Udah, udah, udah. Dah, Okey, kitai anu ai binggar lo, kitai deka besembiang. Sebedau kitai nepok iya, kitai deka besembiang pagi tu. Kitai meri puji syukur, terima kasih semina ngagai Tuhan siku aja laban iya udah ngiring, mimpin, melihara kitai sehingga kitai datai enggau badas ba kubur tu. Okey, sebedau kitai nepok iya, kitai deka macha siti ari jaku Tuhan di dalam Job pasal 1 ayat 21 munyi tu ku iya bejaku. Ku iya bejaku, Aku ada telanjai, lalu aku deka mati telanjai. Tuhan udah meri lalu Tuhan udah ngambi. Puji ke nama Tuhan pia ko bacha dalam Job pasal 1 ayat 21. Kitai mensia ada telanjai pulai mega telanjai kitai enda ada mai baya, kitai enda ada mai apa semua laban nama? Nama ti perlu dibai kitai iya nya pengarap, iman, kepercayaan kitai ngagai Tuhan Yesus. Nya meh utai ti paling penting dibai kitai iya nya pengarap dibai apai kitai tu. Nya mega laban jaku Tuhan madah tubuh kitai berasal ari tanah lalu pulai ke tanah lalu roh kitai semengat kitai berasal ari Allah Taala lalu pulai ngagai Allah Taala. Nya alai pagi tu kitai sebedau kitai ngubur ke iya uhh nurun ke lungun yang apai kitai tu iya nya munyi tu ko utai ti patut didinga kitai laban Tuhan ti bekuasa dalam pemaik iya ti amat besai. Udah deka nerima penatai kemuliaan Iya semengat Apai kitai Lemi anak Ramu nama iya? Lemu. Eh Lemu. Lemu anak Rami. Ya deka uh, tu deka nerima iya ari nya kitai nyerahka tubuh iya ke dalam tanah enggau pengadang ti tetap lalu arap ke pengangkat ngambi idup meruan begulai enggau Yesus Kristus Tuhan kitai ti deka ngubah tubuh kitai ti keji tu nyentukka sebaka enggau tubuh Iya ti mulia, nitihka kuasa Iya ti ulih ngerejaka semua utai ngagai Iya empu. Okey, kitai meda dalam Pilipi ayat 3 ngagai pasal 21. Laban Anak Domba ke ba tengah-tengah kerusi diraja nya deka nyadi pengibun sida. Lalu Iya deka ngiring sida ngagai mata ai ti idup, lalu Allah Taala deka ngendas semua ai mata ari mata ari mata sida iya. Di dalam Pemandang ayat tu pasal tujuh ayat 17. Okey, kitai deka besampi nyerahka apai tu ngagai tanah kitai sama-sama besampi enggau nyawa ke didinga. Aram kitai sama-sama besampi. Tuhan Apai kami di serga, sekali baru Tuhan kami datai nyerahka Apai kami tu pula pulai ngagai Nuan Tuhan laban roh semengat kami tu berasal ari Nuan udah dibai Nuan pulai lalu tanah tubuh kami ti berasal ari tanah tu Tuhan Jesus deka pulai ke tanah. Nya alai Tuhan kami seati sepenemu pagi tu Tuhan nyerah kia ngagai tanah Tuhan Yesus awakka Tuhan memberkati tempat ti endur kami ngengkah kia ba rumah nyadika rumah ke penudi endur iya belelak tu Tuhan Yesus awak nuan terus memberkati bala anak uchu menantu sida ke tinggal mega Tuhan memberkati di dalam pengidup sida iya. Terima kasih Tuhan kami seati sepenemu nyerah kia ngagai jari nuan lalu awakka iya mega diserah kami ngagai tanah laban nuan madah tubuh kami berasal ari tanah pulai ke tanah lalu semengat kami ti berasal ari nuan deka pulai ngagai nuan. Terima kasih Apai di surga, terpuji meh nama nuan Tuhan Jesus. Tu meh sampi kami Tuhan, kami ka macha siti sampi tu Tuhan sebedau kami nutup sampi kami sebedau kami nepu Apai kami tu Tuhan di dalam satu Korin pasal 13 ayat 3. Laban kita minta aku ngayanka tanda kena nunjukka Kristus amat bejaku ngena aku, Kristus enda lemi lebuh Iya bekereja ba kita, tang bekuasa dalam kita. Terima kasih Tuhan, kami nyerahka apai kami tu ngagai jari Nuan, Roh semengat iya Tuhan udah begulai sejalai enggau Nuan di sorga, lalu baka nya mega kami nyerahka iya ngagai tanah mega Tuhan, laban kami ti berasal ari tanah deka pulai ke tanah nya jaku Nuan Tuhan. Terima kasih Tuhan. Tu meh sampi kami Tuhan. Dalam nama Tuhan Jesus kami besampi. Amin. Okey, kita ni boleh tepuk. Okey. Ini ya. Oh. Ya, okey. Terlalu ya, terlebih ya. Lebih, lebih. Sudah, sudah, sudah. Sudah pulai Tu depan nya. Besai la jeep nya. Meh pelaba orang kampung pun beri aku tu. Orang ti kampung. Hmm. Jelas. Agi magang. Jiang udah pulai. Udah tak? Okay, dah. Ini minta semua kita kita makanlah kita bersembahyang ambil Tuhan uji kita yeah. semua utai uh, kam, nak uh, nak mana uh, ngai ngacau kita ngikat kita kita muai. Ini Okey, sebedau kita pulai, sebedau kita pulai, kitai deka besembiang lalu kitai ningaka jaku Tuhan mimit ari 1 John pasal 4 ayat 4. Laban nama kebuah lebuh kitai pulai ari pendam laban kitai nemu kitai agi kitai bedau arapka Tuhan Yesus suba kitai bisi mega chara kitai empu kena nama ngilakka ari semua utai ti enda manah utai ti ka ngemedis kitai, kuasa sitan, kuasa pemetang, utai ti enda peda kitai roh pemetang semua utai nya sigi amat bisi. Tang nya lah kitai terus ngandalka pengidup kitai ngagai Tuhan, nyerahka pengidup kitai ngagai Tuhan lebuh kitai pulai ari pendam laban uhh nya lah ngambi kitai dijaga, dikemata, dituchi semua utai ti enda manah, semua utai ti jai, kuasa-kuasa utai nya ditinggal ditu magang uhh dituchi kitai ngena darah Tuhan Yesus. Munyi tu ku jaku Tuhan di dalam John 1 John pasal 4 ayat 4. Iya madah ditu, Tang kita anak endang enggi Allah Taala, lalu kita udah ngalahka sida, laban Iya ke dalam kita lebih agi bekuasa ari iya ke di dunya tu. Reti iya, kitai anang takutka semua utai ti bisi di dunya tu, kuasa pemetang, kuasa halus, kuasa nama, kitai nadai ngetup duku, kitai nadai ngetup besi, apa semua. Nibuh ngena nya, jaku Tuhan deh madah, laban roh ke ba kitai tu lebih bekuasa ari roh ke bisi ba dunya tu. Nya jaku peransang Tuhan ngambi kitai enda takut napi dalam semua Utai ti bisi di dalam pengidup kitai lebuh kitai napi penguji lebuh kitai tanya. Tang lebuh kitai agi bedau ngelala Tuhan suba, kitai bisi chara siti mega. Tang lebuh kitai udah ngelala Tuhan, kitai nadai penti pemali, kitai nadai takut agi. Nama kebuah? Laban Tuhan udah nebus semua nya di atas kayu salib. Darah Tuhan Yesus lebih bekuasa. Nya alai, kitai anang takut. Pulai kitai enggau ati arap sereta pechaya ke Tuhan, nya alai kitai deka besampi awakka Tuhan nuchi ninggalka semua utai ti enda manah, utai ti kamah, utai nya antu penyakit, antu sitan, iblis ti ka ngachau regau kitai. Ditinggalka ditu magang. Aram kitai sama-sama besampi. Tuhan Allah Taala Apai kami ti besai kuasa ti ngaga sorga enggau dunya, sekali baru kami datai ngadap Nuan Tuhan besyukur, beterima kasih atas pemanah Nuan dalam pengidup kami Tuhan, kami udah nemu iya nya upacara penguburan apai kami iya nya Lemu anak Rami pagi tu Tuhan Jesus atas penyertaan enggau pemeliharaan Nuan hari ti badas Nuan kami mela ngintu apai kami tu mega Tuhan sehingga Ai kami deka pulai deka ninggalka tempat tu Tuhan ngena nama nuan Tuhan Jesus. Enti bisi kuasa sitan, kuasa iblis, kuasa roh-roh pemetang, roh halus, kuasa antu, kuasa apa pun Tuhan deka ngikat, deka ngachau, deka nitihka kami, kami patah, kami ikat, kami putus dalam nama Tuhan Yesus. Kami tunu dalam nama Tuhan Yesus. Kami nemu Tuhan, nuan udah nyengkelan kami Tuhan. Nya alai kami nadai penti pemali, kami arapka nuan siku aja nyaga ngematang ngelindung kami nyadika Tuhan enggau Juruselamat dalam pengidup kami Tuhan. Ngambi kami semua ti bisi datai mega pagi tu Tuhan pulai mega Selamat mansang selamat pulai mega selamat di dalam nama nuan Tuhan Jesus. Kami besampi nyerahka semua kuasa penyakit kuasa pemetang kuasa alus nama pun ti ukai berasal ari nuan Tuhan kami patah kami ikat kami tulak semua nya di dalam nama Tuhan Jesus. Awakka kami pulai enggau pengelantang nuan damai nuan sukacita nuan pengerai ti datai ari nuan perlindungan keselamatan kemampuan ti datai ari surga terus menyertai kami ari diatu sampai selama-lama iya. Terima kasih Tuhan. Berkati kami semua Tuhan. Ke bisi datai pagi tu Tuhan Jesus, Nuan memerkati kami pulai enggau selamat lalu mungkus kudus kami, nuchi meresi kami ngena kuasa darah kudus Nuan Tuhan Yesus. Laban kami nemu, kuasa ti bisi di dalam tubuh kami lebih besai ari kuasa ti bisi di dalam dunya tu, iya nya kuasa Roh Kudus Nuan Tuhan Yesus ti kena kami idup di dunya tu. Nya alai kami enda takut laban Nuan Tuhan ti nyadi Juruselamat enggau Pengelepas dalam pengidup kami. Terima kasih Apai. Tu sampi kami Tuhan, kami deka pulai dalam nama Tuhan Jesus kami udah besampi. Amin. Amen. Okay, kita boleh mulai Tuhan berkat kita semua. Wan buka ngan papernya Wan. Ba, pengesuh enda mai. Kita empu tau mai. Kita empu baik. Nadai mali nya. Nadai mali mai juga. Kita empu lah. Oh, kedai ba. Kita empu. Nya tau. Besai meh. Hai. Lain kali mesti nya meh kena. Kada indai ba bulih saya. Sempulai ka. Ha.